Koj tuaj txiv ntxawm? Tuaj me ntxhais, tuaj, koj yuav ib qho khoom no ha. Txiv ntxawm, tab tom koj tuaj, kuv muaj ntsis mob plab, koj pab saib lub hab no kuv mus hoob nab tso. Koj mob plab li quav los? Yog mas. Ua ntawd lawm koj mas me ntxhais, koj twb mus rau quav kuv mam nyob pab saib koj cov khoom. Koj pab saib khoom. Cov khoom no yus saib muaj neeg tuaj yuav yuav cas muag na, yus paub tus nqi khoom yog kav liam, lawv hais li cas yus hais li ntawd. Txiv, ua tsaug zog lawm na. Tuaj los yuav khoom saib. Yuav khoom saib yuav khoom dab tsi xwb a. Es kuv tuaj yuav koj ob lub pawm rau kuv tus poj niam no ho. Yuav pawm os? Pawm dab tsi mas kuv tsis paub ces koj mus saib koj xwb mas. Kuv kuj tsis paub li thiab na. Khib mis mas, puas yog mas? Xyov li tiag, yog pawm khib mis los yog khib pob tais na. Nws tias pawm no xwb, koj puas paub poj niam cov pawm zoo cas mas? Kuv tsis paub li thiab. Niag tsev hab no tseem mus tso quav. Kuv tuaj txog ces nws kom kuv saib, kuv twb tsis paub, koj sim mus xauj saib puas muaj pawm mas. Kuv tsis paub, noog poj niam twb tsis noog kom tshab. Pais saib. Poj niam tuaj yuav no, yuav pawm no, qhov twg na? Hauv no los tsis muaj. Ub, puas no muaj tus miv zoo nkauj tas tas, zoo zoo thiab tiag. Tej zaum poj niam hais pawm pawm no ces ntshe yog cov no pob. Tej zaum yog. Nrhiav laib pawm los? Es yawm txiv, puab nug li cas os? Puab nug li cas? Puab nug li cas? Es koj twb nrov hab no ne, es koj tsis paub thiab. Koj muab li cas ces yog li cas xwb. Ua ntawd mas yog. Rau qhov kuv kuj tsis paub thiab ne. Koj muab li cas ces kuv yuav li ntawd xwb. Ua li mas. Ub, pawm zoo li no xwb. Qhov kiag ob daim peb daim no xwb. Peb daim, tau yuav tau. Ces muab no rau koj xwb es kuv nqa qhov no mus lawm, tsam poj niam maj siv thiab ces kuv pais na. Ua ntawd, pais tej chim rov qab tuaj yuav khoom dua na. Ua cas nws yuav pawm no ho yuav tej pob niag dawb dawb ntawd no. Ab, ntshe cov niag ntawd yeej yog pawm thiab ho. Tsis paub nqi thiab ces qhov niag no ces yus li li. Cas mus rau quav xwb mus ntev tej nyuam no. Txiv, txiv, es tus ntxhais zaum hab no puas nyob os? Ua, tuaj los me ntxhais. Ua, nws tseem mus rau quav. Txiv, yuav koj ob lub qe. Ua, me ntxhais, kuv ob lub qe kuv lam kam. Me ntxhais, kuv tsis kam, yog koj yuav kuv ob lub qe ces ib tsam poj niam khiav nkauj fab. Tsis kam, tsis kam, tsis kam. Yawm txiv, kuv yuav qaib ob lub qe mus kib noj na. Hais mas kuj hais li ntawd, hais mas kuj hais li ntawd pob. Pheej hais tias yuav kuv ob lub qe no ces kuv yuav cas kam lawm, qe ces koj mus saib koj pem. Mus hoob nab mas ntev tshaj kuv txaj muag. Ua me ntxhais, cas koj ob lub qe diam koj muab ib daig na? Ib daig ho. ntxhais, es koj yuav ob lub qe diam es koj them ib daig na. Es cov no ib lub ib phav na, daim no twb ob phav diam na. Ib lub ib daig nyiaj, ib lub ib daig nyiaj ho. Muab ib daig ntxiv. Li no mas thiaj li. Twb mas tuaj txog xua mis na, xua mis tuaj xua. Pom kev tsam neeg pom, mus hauv tsev, mus xua mis. Koj thaub, kho fim pom. Ua cas xav tias kom yus xua mis no es cia mus nqa tib co ntawd xwb. Ua cas tseem teb kiag rau yus hais tias kho fim lawm thiab na. Tus poj nploog no mas xyov vwm zog ruam li. Luaj, kam kiag na. Twb xav hais tias kho kom yus los ua hauj lwm ntag, yus tus ntawd xwb. Xab thoom, xab thoom, xab thoom yas lub kho thaub. Xab thoom yas. Au thoom yas mas xab thoom. Mi thoom yas npab, au thoom yas mas xaij ni na. Mi thoom yas npab, au thoom yas mas xaij ni. Mi thoom yas npab, au thoom yas mas xaij ni lub kho thaub. Mi thoom yas npab, au thoom yas mas xaij lub. Mi thoom yas npab, au thoom yas mas xaij lub. Kho thaub, mi thoom yas npab, au thoom yas mas xaij khoom ni. Mi thoom yas npab, au thoom yas mas xaij khoom ni. Tus nploog no tsis nkag siab yus li ne. Mi thoom yas npab, mi thoom yas mas xaij khoom ni na. Kho thaub li cas thiab npab au. Khoom ni. Npab au. Kho thaub li cas thiab, npab ni npab au. Tus ntxhais ntawd thaum ntej twb hais tias tuaj kom yus xua mis no, rov qab twb kom kho kho pim no, tus nqa luag tej khoom ntawd tsis yuav tsis hu luag tej khoom plig thiab. Kav liam, niag ruam mus ntawd li. Mus saib nws muaj khoom li cas. Tus neeg ntawd hais lus txawv tshaj, yus hais raws nws qab ces tseem txhaum nws thiab. Ob, me ntxhais, yog koj mus rau quav mus ntev ua li na. Koj tsis paub tias tus poj nplog tuaj nrog kuv sib cav sib cav cia li khiav mus lawm. Me ntxhais na, thaum ntej tus poj mab ntawd tuaj txog ntua na, nws hais rau kuv tias xua mis na, nws mus kiag pem ces kuv kom nws mus pem ntej ces kuv mam mus xua no. Kuv mus ti ces kuv cuaj luag xua na ces nws cia li hais kiag rau kuv tias kho pim lawm thiab. Ces nws muab tau cov niag liab liab thiab cov niag dab dam pem ko na, pem ko ua ua ib ce yus sib ntaus ntawm ko li khiav tug lub muag txig mus lawm. Tuaj yuav luag li khoom tseem txhaum nws thiab. Nej tej ntxhais no mus rau quav mus rau ntev dhau. Nej tej ntxhais no mas tsis tau hauj lwm li. Kuv tsis nco qab kuv cov khoom tsis yuav thiab. Tseem ua rog mas nkaus.